DCGB, dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Diyos marhay na Huwebes na pagkaaga sa Indogabo, sa Tuya Agabos, mga paraan tabay. Fetsa 8 Septiembre 2022. Birthday ni Mama Mary. Happy birthday, almost holy Mama Mary. Please pray for us, tabi. Salamat po, Mama Mary. Fiesta man, Nuestra Señora de la Porteria. Happy fiesta dyan sa Daraga. St. Jude ngunyan. So, gabos na devotos tabi ni St. Jude. May pagkakataon nakapagpasalamat lamang dyan sa St. Jude. Sa Lapu-Lapu. Good morning tabi dyan sa Indo sa Lapu-Lapu. Ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan man po nag-iimbitar mag-iriba-iba kita sa 10 o'clock pag Huwebes hanggang lang kitang alas 10 nin aga. Por dahil taminalaog po ang programa kan PhilHealth pag 10 to 10:30. Kumusta lamang tabi dyan sa Daraga? Lalong-lalo na dyan sa sentro. Kumusta ka mo dyan ang fiesta? Maray na aga kay Vice Mayor John G. Hausian. Buda kay Sir Alex Cumia, MDRRMO Daraga. Happy fiesta tabi sa imo, Sir Alex. Kamu dyan sa Albay District, maray na aga, kasag, good morning sa imo sa Saudan. Sir Ato Lim dyan sa Daraga, Petron Tap Gas Gasul. Sigurado ta masiraman na mga may pwesto ngunyan nin handaan. Dahilan ta Petron Gasul an sa indong ginamit, ha? Aray na aga sa indo. Petron Tap Gas Gasul. Kumusta ka mo dyan sa Tula-Tula, Buda sa Marquez, kan Albay District, siring man sa may kabangan kan Albay, dyan sa Barangay 8, Familia Uy. Buda dyan sa Washington Drive, sa Barangay 16, maray na aga man tabi. Doc Philip, kumusta tayo dyan sa Happy Homes? Buda sa Clinic. Sa tuyang amigo barkada, napakaraming salamat po, Doc Philip. Mga problema, kahilangan sa halunan, dungo, talinga. Walang problema, don't worry. Doc Philip is the name. Doc Philip Roa, eksperto, espesyalista, kompleto ekipahes. Raynaga Rawis, Barriada, Pinarik, good morning man sa Indo. San Roque, Boulevard. Ano na so sabing kinidnap na security guard? Wara na baga lamang kamunin pagklarar ka ito sa publiko, ha? Kamu dyan, yung familia, pakiklarar na tabi sa publiko, ta naalarman nindo sa sosyudad. Ano na so kamugtakan kan security guard? Wala na bagang follow up, ha? Katuwang tadyan ang news team sa kuyang tulong mga padihon, kumpadring Al, kumpadring Jim, pading Jomar. Katuwang si Ans Galero, Luens Barcena, Buda si Joshua Bino. Sa Manibela, Henry Mata, sa control technical sa radyo, broadcast mitabi sa AM Band Traditional Radio, pading Nalbaldo. Kan Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Mabuhay ka mo dyan sa Dap-Dap, dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. The best yan. Mga ironworks, steel gates, steel windows, spiral staircase. Alagagabos yan tabi. Sidecars.
Ecstasy, Pulido. Extano, Newsroom. Ecstasy, An sa muya pong malalauman, ano man ang klaseng sitwasyon, ano man ang klaseng bareta, sumada lokal, siyempre pagabangkan mga istorya national, international, walang katapat. News Manager Mardela, the versatile. Siyempre, ang samuyang anghel da ipumawawara. Yaon dyan, Angel. Ang samuyang anghel de la Guardia, Angel Mustaza. Sa control sa IT, broadcast mi man tabi worldwide, netwide, online, DZGB News Online sa Facebook. Buda sa YouTube, DZGB Legazpi City. Aba talaga naman. Ano man na problema, palusot kan broadcast ha. Sa IT, gabos po yan. Ecstasy, Richard Astor is the name. Ecstasy, Extano. O siya, sige, ako man po si Pio Fernandez. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray na, Papa Jer Lodovize, ano dyan sa Albay Public Safety and Emergency Management Office. Papa Jer, kumusta tabi ka mo dyan? Kasabay si Mitch, pasiring sa Paul Ba, Canligao City. Papa Jer, sige, ingat ka mo ha. Buda si Mitch, pasiring sila dyan sa PPOC meeting. Yan, maray na aga. Ingat ka mo sa biyahe and enjoy the day tabi diyan sa Indo. Sige, diretso na kita kan sa tuyang programa. Ang numero ko sa Globe 0926 0156 020, that 0926 0156 020. Sa Smart 0961 759-0888, that 0961-759-0888. Hala, sige. Good morning dyan kay Kising sa Karamuran ha, na Katanduanes. Karamuran Katanduanes, maray na aga tabi sa Indo dyan. Sa tuyang mga kababayan dyan kay Gobernador Boboy Kua, buda sa imong tugang man si Vice Gobernador Boste, si Peter Kua, yan dyan sa probinsya nin Catanduanes. Okay, sige, diretso kita ka na pag-restorya. Igo kitang medyo inda ko sa natabi kung igwa lamang dyan sa Kapitolyo nin mabuting kay lamang may mga istorya kita na nako ang paghuna ta maaayos na ang kuwari tabi dyan sa Capitol, sisay daw lamang man ang ma-spearhead dakol ang mga nagbuburutuang alingas-ngas, aligasyones, mas lalo da pa ding nalugod na doble na triple sa mga gustong magdilensya. Ano ba yan? Gari medyo silensyo na kita. Ayos na ba ang lakad, ang kalakaran, ha? Diyan sa Kuwari. Remember, igwa ni nagpapaabot sa satuyang mga informasyon na ang politika and Kuwari digdi sa Albay is now synonymous. Permi ng partner iyan. Kuwari, in fact, pati ang Kuwari, igwa na po daanin dakulaon na influensya ang mga taga Masbate, lalong-lalo na both sa politika, buda sa Kuwari, digdi sa Albay. Iyan ang satuya na mga nagkakakuro dyan, na mga pinag-iinging sa satuya, although we cannot attest sa katotohanan kansiring na bagay, pero this is very, kumbaga, kumakagat na tadipisil na digdi sa satuya ni sa probinsya ning Albay, mai-influensyahan kita ning outside political forces because of interests sa Kuwari.
ay ang pinag-inging sa satuya kan mga sources niya to baku basta-basta padingnald an interest monetary an kuko ang ganansya daa dyan sa kwari, kaya justifiable na magkaigwa man ang gad nin halangkaw na level nin influensya as in interest an nagkakapira dyan sa Masbate digdi sa probinsya ning Albay, putting in place so sa indang mga kaalyado tangani na sa indaman na operasyon sa kwari diretso. Ay hindi ko sa natabi kung totoo man ang gadiyan. Hiling-hiling untata dipisil kung kita digdi sa Albay matatakot na asin magre-reinar ang political fear terror dahil nakita nin free will na makapagpili, tatakot na kita tibaan magduruguan because of interests na bako basta-basta palang kwarta nakukuha dyan. Sana dahil man itugot tabi. Kita digdi sa Albay, we are peace-loving political citizens. We do not, sabi na nga ni, we do not subscribe sa araw ka na sitwasyon. So, kung dahil lang kita ugaring paano, kumbaga attestation pa, kumbaga managad yun na nangyayari, kung totoo, pero if kung sa indo pong maaraman, medyo magkakaigwa na kita nin halangkaw na level of apprehension. Na nakakapwesto nagkakapira niya to digdig mga haralangkaw na ilihidos personalidad dahilan sa influensya tabang kang outside political forces because of the interest na nakakabit sa kwari. They have to put in place political figures for them to be protected. Yan, siyempre dipisil po yan tabi. Kaya sana matanos-tanos dai magdakula if ever na yan pong mga pinag-unambitan niya to totoo tabi. Dahil kita nagsasabi na totoo yan ha, ayaw kong maniwala niyan. Iyan sana po ang mga nagkakaabot sa tuyang istorya tabi. Sisirta man sa naman pero we do not attest, maski ako hindi ako naniniwala na totoo yan tabi, not unless na igwang mag-confirmar ka ang tabi na mga alingas-ngas na yan tabi. So kumbaga fair and square sa naman kung tanaan laban digdi Salbay kung so sumiring so dati sa nabaga ko ta dipisil na pag-impluwensyahan kita digdi kan mga puwersas politika sali sa ibang lugar. Ano kita digdi dai manin sa diring kakayahan diskarte. Hoo-ha! So ipinag-serbisyo publiko pala ni kumpadreng June Pitero kan Lapu-Lapu na ayam may nagklamar na nabasa ko baga duman sa tuyang comment thread section sa DCGB News Online. Igwa nang nag-claim na rightful owner kay itom na Belgian Malinois. Inda day ko lang aram ko na sulahi kay ito so breed surasa. Nagpapasalamat man, thank you so much tabi man sa tiwala sa DCGB yun nakabalik sa indang ayam na may lahi o dyan na sapod na rescue sa barangay Lapu-Lapu ipinag-apon sa satuya ni Pading June Pitero kan Lapu-Lapu ngaya kumpadre public service lamang may ayam na rescue pinag-asikaso kan Familia Espirito. Yan, kapitan, budaso sa iyang tugang, and eventually, igwa ni nagklamar na persona sa indaman ng dito, rightful owner kan ayam. Yan, di salamat ha. Nakatabang makita maski puro paano, yan na mga may lahi bagang ayam La conoces, te gustará. Baku yung basta-basta. Que basta hallar, no tiene pegas porque es genial. Así, me gusta a mí, así, me gusta a mí, así, me gusta a mí, así.
me gusta a mí. Sige, yan lang po muna ha. Taigwa na kita ni 18 minutos. Makalapwas ang alas 9 nin pagkaga. May mga inisyal kitang hanap buhay. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kada ako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikapi mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga. Dugang pa dyan ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Halal certified as in Gibok and Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Sarong certified company na tinawan ng Certificate of Good Manufacturing Practice huli sa matanos as in malinig na proseso sa paggibok ang gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores, asin drugstores sa indong lugar. Kaya, ano pa ang hinahalat nindo? Perming kumpletohon na daw sa Jim's 3+1 Coffee Mix. Para ang labnaw moments, kibuhon, shining moment. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipa-examine ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magdutdut sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente asin tubig, asin mag-ikmat sa mga peligrosong hayop, siringgan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong bagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Far-Excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para Far-Excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Far-Excited. If symptoms persist, consult your doctor. For excited ang katawan at isip. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ari. Kung presyo ng patabay mataas sa merkado. Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa.
Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Tech Center 0917-111-7423. GSM Blue ang kasama. We choose GSM Blue. Choose my strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga, lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis, check. Masarap, check. At caring-caring ng bulsa, super check. Ang Nong Meat Shop, mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakabarato ka na, kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria, Cynimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang Tabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia, Aramon ta, kan Department of Tourism Regional Office Number 5. Hosted by Romel Natanawan, kan DOT5, as in News Manager Mardela, kan DZGB. Turismo Bicolandia, Aramon ta, programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, Aramon ta, alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Hua! Hoo-ha! Sige, diretso na kita ka na sa tuyang programa. Ngunya na pagkaaga. Happy listening dyan kay Madam Rose na grahe da buda sa familia dyan sa Kekoys. Ha?
Kasuba ko databi Chief Tech Ramir medyo nag-fade so signal ta ano. Kasuba ko sabi duman sa kay Madam Rose. So radyo ninda okay man. Pero ngunya da medyo marahay-rahay na ha. Baka pipalid sa nakan habagat so sa tuyang signal. Okay. Sige di nakabuelta na tabi si Presidente Bongbong Marcos Jr. hali sa sayang inaugural state visit. Aram nindo ang mga presidente talagang minabisita yan sa manlain-lain na estado ta pinag-iimbitaran and you cannot do away from it lalo kung iguning importanteng dapat na i-link ang sarong nasyon sa kapwa nasyon lalo na digdi sa Naciones Asiano kataraning ta kaipuhan na yaon po kita ta igwa kita nin dapat na kooperasyon sa tuya mga pagtaraning and sabi igonin mga nagkabirilog na trade investment packages asin iba pa naturalmente minagastos yan ha ang gobyerno ta kaipuhanan sige di diyan sa Ligao so PhilHealth maglalansar mapasabot kaitong so sa indang konsulta package na papakinabangan kan sa tuyang mga kababayan. Sa totoo lang tabi tawang ko na kamunin na informasyon manungod dyan, maski bako pa sa PhilHealth na programa, imagayunon inita an sa tuya bagang konseptong naiisihan, makaka-avail sa nakita kan PhilHealth kung naghelang. Iyan an sa tuyang frame of mind. Ngunyan po dahilan sa Universal Healthcare Program, pwede ka na, maski daig kang namamati, pwede kang mag-avail ka iyan na check-up, libre, pati mga laboratoryos, gabos, blood exam, CBC, uric, itong sa stool exams, urinalysis, blood sugar, gabos iyan tabi tanganing madiagnose ko na ang kamatian. Hahanapon lang nindo so partner health facility ka na PhilHealth. Mataram lang kamo duman, mapa-check up lamang tabi, miyembro ako kan PhilHealth, i-avail ko na so konsulta package na pinag-apod. Day na magparahadit ka yan. Yaon na kasabay na dyan sa mga laboratorio. Tabi kung anong i-examino sa indom. Depende sa request kan doktor. Pati ang doktor libre na yan tabi. So siyempre bulong na sa natabi ang babakalon man pagkatapos kan diagnosis buday na mga laboratory. So nakulao na bagay na baga. Kaito ang paghuna ta sana makaka-avail kita kan PhilHealth kung na-confine naghelang. Ngunyan po maski day po naghelang. Day ta mo pinaghagad baga na maghere lang kita. Pa-check up dyan sa mga partner na PhilHealth agencies, health facilities. O digdi sa Legazpi, ansaro yung Legazpi City Hospital. Pwede dyan. Dyan sa Ligao, yung Zone Medical Center, Medical Hospital, pribadong hospital yan. Tabi. Okay, pwede yan dyan, na mga pa-check up na yan. Pakinabangan ta, yan na ipinagpupundar baga kang gobyerno, iwanan saro sa mga dapat niya itong ma-avail man na programa. Sige, anong advice tabi, kumpadring Nal? Time check muna tayo o report na si Pading Jomar? Time check muna. Kumpadring Jomar, nagakapirang minutos lang ini. Buda mawiwi man muna ako ha. Ma-time check muna kita dan ikan ni pa-priority mi. Pagkatapos, oras Pilipinas, sakto 9:30. An oras hatod sa Indokang Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid
acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Bimeg Integra with Immunoboosters. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rundo. In your life you have a star, so choose not to. Sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi,
Kaya maduman kami sa Ravvax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravvax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravvax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravvax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravvax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, diretso na kita kan sa tuyang programa ngunyan pong pagkaaga. May dagdag kitang mga istorya pa dyan sa luwas. Isihon ta. Ang bulos kan wala naputol na pading Jomar, pakitawag na lang tabi ta inabot kay kita kan oras ning time check digdi po sa programa sa Tingog kan Banwaan yan kanta tabi and Diyos marhay na aga dyan sa mga taga Ginubatan sa Familia Ulaviaga dyan sa Upper Binogsakan kan Ginubatan Albay. Okay, pinagkontak ko si Director Nuida kan iyan na Department of Interior and Local Government tangani na maisihan ta kung igwa na ning direktiba mananggad an DILG o itong Interagency Task Force na may kinaaraman duman sa voluntary na sanaan paggamit kang kan ining mga face mask yan silensyuhon an bulkan mayon ngunyan wala barang wala barang mga pag-iriba kumustan barita dyan sa luwas silensyuhon bagao yan. Okay, so paggamit po kan face mask ipinagluwas ni Trixie Cruz Angeles ang tagapagtarampo kan Palasyo Malacanang na bako na mandatory kumbaga buluntad na sana ngunyan day pagitang naisihan kung igwanan nin ibinaba ka na direktiba an mga okay sa mga DILG okay itong sa mga sa Interagency Task Force lokal tatibaad kung mag-create inin confusion igwanan nin magsadiring interpretasyon taso sabi
rekomendasyon pa sana ito. Bako man naklarado pag rekomendasyon, it may be turned down or it may be considered. Rekomendasyon pa sana. Yan problema pa minsan pag minapaluwas kita ng informasyon na bako klarado. Ano ang mga pag-iribata duman sa Manila man yung nagkakawin sa Palasyo Malacanang. Dapat dahil muna ito pigluwas ni Trixie Cruz Angeles, ni Attorney Trixie Cruz. Kundi, pwede man baga sigurong iluwas, kundi yung pinag-aaralan, pigre-recommendar na. Iba baga itong ipinagmanda na tabi, Kaya, kailam, dahil ipakita na akomodar ni Director Nuida, siya po ang IATF Chief, mga rin ta matsyempo naman kita tibaan matawan kita ni panahon ni Director Nuida kan IATF Bicol. Sige, iguan na lang kita ni 18 minutos bago mag alas 10. Kumpadreng Jomar, go ahead. Good morning. Salamat Padimpio. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Duda pero nagduduwa-duwa an agom kan sarong PDL digdi sa Tabaco City District Jail na aligadong nag-suicide kanakalis na simana. Oho. Ini ang ipinahayag ni Mrs. Janet sa pagkikipag-ulay ngunyan kan DCGB News matapos na an sa iyang live-in partner na nakulong digdi sa Tabaco City District Jail, aligadong nakuana sa nanggadan kan pet sa unong aga na nakabitay gamit ang cord o sintas sa naiginakod sa sayang liog asin sa rehas kan CR sa isolation facility kang naunang bita na kulungan. Okay. Sa pagkikipag-ulay ngunyan kan DCGB News sa live-in partner kaining PDL na 44 years old na akusado sa kasong rape sa sarong 13 years old na sa kuya na nganing na-report ka nakaliis na si Mana. Yes. Duda siya duman sa suicide na pinagsasabi na may dakulaon na butog sa walang partikan payo so sa iyang agom alos ka ba nga daro baga subin na nga so tennis ball tapos itinukot sa walang partikang payo arog kang kadakula pa din nahiling ko mismo ngunya na aga so gadan may bukol na dakulaon iyon although nagluluwas sa report kan BJMP as in Tabaco City PNP na suicide din pero dai pa nagluluwas so resulta kang autopsy kan soko na iyo pang pigalat sa mga oras na ini. Alagad sa ibungkay ni, sinabi ni Mrs. Janet na garo ngaya makatakot na magreklamo. Natadaa, ano ang apprehension? Mga kalaban baga ngaya dyan, autoridad. Ay, sus mananggad, So, may daing-daiman ngaya kami. Kahirap noon. Oho. Kaya ang piga-asikaso na sa nangunyan kan Mrs. Pade, iyo itong so, matapos-tapos na ang problema, maariglo na ang papeles, tangan ina maipalubong na sana so sa iyang agom. Nasundong niya, nakahutad pa, digdi sa Barangay Basod kan Tabaco City. Maipahi ko naman lamang ning matiwasay dahil na siguro ma-interest pa sila na magsusog kung inanuman ang ganso agom niya. Roger on that. Timing pa de. Ano na ako digdi sa Tabaco City District Jail. Sige daw. Kaso bago pa 40 minutes na ako 40 minutes na ako digdi. Pero inapuda na ako sa laog and preparado na si police preparado na si Police Jail Chief Inspector Freddy Caballero. Na ang panguna ko. Ma'am, pwede na tabi maglaog? Yeah, mapirma pa ako. So mabalik na sa natabi ako, Pio. Sige pa de. May mga proseso pa ini. Nakuuntan sa iyang reaksyon duman sa klamar kang misis kan so aligadong nag-suicide. Sige, tayo priority ka. Sige. Tama, pero mga una ko digdi. Sige. Ang proseso bago makalaw. Sige. So yan ang report. Jomar Bien, DCGP. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa report hali yan sa Tabaco City District Jail, Maaraman duda
So agum kan itong person deprived of liberty, so naka-karsel na nag-ugot so sa iyang agum, tamay tama da sa payo, kabanga kan payo, kabuhang kan payo, gari ubag, ano? Itong so nagkunyan duman, nag-ugot, sabi gamit ang kordon, ano? Okay, sige. Opo, tabi. Tabi, kapian, sige, tabi yan. So, maaraman taman agad kung ano ang findings man. Pero ito so nagluluwas na impormasyon na suicide ito. Pero na-discover nga ni kan misis na kabanga kampayo may ubag kung na paano. Nag-ugot gamit ang sintas. Sintas cord ang ginamit, nakabitay duman sa ipinagtakod sa halangkaw na bakal, kabilya, nakuha na sa nang araw ka ito. So, estado kan lalaki. Yan. Sige, halat-halato ta si Pading Jomar, kaya pag alas 10, malaog so PhilHealth. Sana makabukod si Pading Jomar diyan sa pakikipag-ulay sa hepe man kan district jail. Sige, kumpadring Nald, ilaog mo daw muna nagkakapirang komersyal, tanganing buwelo kita in kaso, mag-signal na si Pading Jomar buda makahabol bago mag alas 10. Sige, go ahead na nga tabi. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.in. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung daiman, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid
Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitazinc. Ang ATC Vitazinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitazinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitazinc every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang ganda ng saranggola ko! Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Pading na ladog pag mag-upod si Pading Jomar, maki-advise na lang ta medyo alanganin sa oras kaya dahil kita nakuan sa oras ha. May PhilHealth kaya Huwebes ha. Pwede itong mai-record na sana siguro tanganing maipresentar man sulado kan BJMP buda sa mga opisyales kang kwan kan prisuhan diyan sa tabako. Kung mag-upod na alanganin na padi advice lang pero kung pwede pa signal mo lang tabi ako pinaghalataman kaya taod alas diso PhilHealth duman sa Ligao City. Pero kung okay na, sige lang kung kaya pa. Si Diyos muna, may dagdag kitang istorya dyan sa luwas ha. Aramon taan bit-bit na istorya ni Joshua. Good morning, please go ahead Joshua. Yes, good morning tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraan-tamaan. Yaw kita ko niyang digdi sa Our Lady of the Great Parish, digdi sa Daraga Almar, kung saan nagpapadagos ng tabi Sir Pio, ang misa konselebrada in honra sa katestahan kan patrona Nuestra Señora de la Porteria. Pinanginginit ang tabi ni Sir Pio ni Bishop Joel Bailon. Sa presenteng sitwasyon niyan digdi, talagang mamamatik mo tabi Sir Pio, na masarig na pagdibusyon asin pagtubod kan mga residentes. Maugmang mahiling Sir Pio na padit-dit nang nakakabalik mo niyan, na simbahan na panok kay mga nagsisirimba. Takan mga nakalinis baga Sir Pio na taon, sa kasagsagan pa ka na pandemya, may bilang lang ang dapat maglaog sa simbahan. Pero ngunyan tabi Sir Pio, kung mahiling digdi, kung manunutaran, talagang dakol na ang nagsisirimba sa laog kan simbahan, okupado ang mga tukawan. Yes. Mantang igwa pa man yung mga nagpakaterindog sa gilid. Mientras tanto, may nahiling makita Sir Pio ng mga personahes kan PNP, nagreparo kan palibot. As in, mahiling mandigdi na talagang buhay na buhay ang mga sarabit na mga nagninegosyo, mga kandila, pagkakan, kawatan sa aki, asin iba pa. Sa sitwasyon man Sir Pio sa palibot kan simbahan, paano man ang mga parking spaces ng mga nagpakapararadang mga bihikulo, kung kaya talagang manunutaran na dakol Sir Pio, mataho man ngunyan ang selebrasyon sa katestahan ni Nuestra Señora de la Porteria. Nagbubeltada na so bibo na pag obserbar niya to kan kapestahan ni Nuestra Señora de la Porteria Yes, yan na, Sir Pio. makauruog maman, buda medyo talagang magayon kung arog na kan nangyari. Pano ang simbahan? Talaga, pati sa mga bihikulos kan na nagsisirimba, yaon dyan, may mga buhay na sunegosyo man pati, mga paratindang balloons, isnakan, yaon dyan. Roger, Sir Pio, buhay na buhay ang mga nagdiregosyo. Pati sa loob ng simbahan, Sir Pio, talagang manunutaran mo na buhay na buhay ini. Paano ang mga tukawan, okupado ng mga nagsisirimba, pati sa gilid Sir Pio, ng mga nagkaterindog na mga individual. Jesus, iyon na, back to normal na. Magayon na araw kan. Pero mga, ang observary daw sa mga naka-face mask, halos gabos pa, over? Roger, Sir Pio, yun nga na yung kinakaugmaman niya to digdi, di kita ninahiling pa, nin mga individual na doon nakasulog ng face mask. Kapag siyempre na pag-reparo sa loob ng simbahan, pati sa palibot, may mga sulog inin mga face mask, pati sa mga nagtitirinda. Yan, at least, normal siya ito nyan, ang level of normalcy nyan, naka-adaptar na duman sa pag-face mask. Roger. Okay, sige.
Okay, so yun man tabi Sir Pio, ang sitwasyon ng digdi sa Daraga Parish Church in connection sa celebration kan kapistahan kan patrona Nuestra Señora de la Puerteria. Joshua Bino, BCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa Daraga. Happy Fiesta Nuestra Señora de la Porteria, ang mahal na patron kan lugar. Tabi, yan, di makaurog makagurugira po nagbubeltada na sa normal. At least uyan na po kitang mga Catholic faithful nakakapag-practice na kita kan sa tuyang pag-adorar para sa mga patron kan manlain-lain na lugar na sisilibrar kan ka-fiestahan. Makaurog mo baga paghilingon bulta na so aktibidades buda siguro akseptaron ta na ini na face mask permita ng gamit naka-adaptar na kita na permi kitang mag-aarog man ng gadka ini sa tuyang oral daw na pagbuhay-buhay pagminaluwas maski pang sabihon na kan DOH na voluntaryo na sana pero mas magayo na yung impose upon ourselves na gamiton ini. So diyan sa Daraga happy fiesta po sa Indong Gabos, lalong-lalo urog na sa Indong mahal na patron dyan, Nuestra Señora de la Porteria. And happy birthday, Mama Mary. Yan, salamat sa padagos na intersesyon sa muyang oral daw na pagbuhay-buhay. Ano po? Tingog Ganbanwaan. Fernandez. Tingog Ganbanwaan. Sa pangarang kambilog na fuwersa, alamat kan sa idong pag-antabay. Viva Nuestra Señora de la Porteria. Happy birthday, Mama Mary. Please pray for us. Alamat po namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Ganbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Good morning! Try the new Jim's Papaya Soap with papaya extract, vitamin E, lactic acid, and salicylic acid. Clinically proven to lighten and moisture skin in just 7 days. Hindi po madaling matunaw, kaya sulit ang 20 to 50 pesos nyo para sa bilis kinis in 7 days.